Nyang aneuk phon lahé thon 2000 jih tanyoe jaroe. Na Linto Barô ipat saboh lam mantong na beutôi. Jih tanyoe jaroe. Meunyoe lahé keu thon 2000, aneuk phon lahé thon 2000, nyan ilôn i Mudi ka kuseumeubeuet. Ikah barô lahé keuh, man mak droe keuh, 'oh watèe kuak beuet lôn, mantong geu-MC gampông. Trép that hana, tapi na that mantong geu-MC. Meunan kira-kira. Cuman lé geutanyoe watèe taduek trép-trép lam dayah, ada sesuatu nyang tanyoe rumpok leubeh geubri lé Allah. Peue teuma sesuatu nyang leubeh nyan? Na geuteupeue bri keudroe lé Allah. Nyoe lôn peugah bak awak droe keuh ngat mangat, bèk mawoe-mawoe geutanyoe, bèk teungoh tabeuet ka lé mawoe, gata bagah gata jai tadeungoe ureueng mawoe dayah. Peue lé kah mat tahu-tahu keu manok keunong taeut, panéng ku mawoe tham. Ka mangat kheun mawoe. Nyoe lawét nyoe ka elit hangen, puak teubangai-bangai, teumeungeup taat. Hana cara teungku galau tingkat tinggi. Na ka tukon pakon galau. Meunyoe ureueng jameun hana geuteupeue bahasa galau, mawoe geukheun. Nyan ureueng mawoe, meucawoe ulèe hana alasan. Geu-ék u balè hana geuba silop, geutreun bak balè, geukubah silop, inan bak binéh balè, geucok silop gob siblah, geucok silop droe geuh siblah. Hana geuthèe bak geujak-jak. Ha, geujak gak manoe lé, lheueh geumanoe kakon, geusôk lé bajèe, geusuet lé. Lagèe ureueng hana meupuléh, teuka tanyong peue teuma salah, hana geuteupeue peugah. Peue lé droen susah that lagèe ureueng keuneuk maté. Hana kutukong, that susah ku nyoe. Hana péng lé nyoe. Na baroe ban trok. Breueh, dum. Minyeuk kompor, mantap. Ma putra si hana, hana kuteupeue hana. Pokok jih nyoe susah ku. Man ho neujak na awak gampông, ka ho neujak hana kutuho lom. Nyoe lagèe nyoe geukheun mawoe. Teubangai-bangai. Pakon teujadi mawoe nyan? Na ka tukon? Kupeugah. Hai kadang meunoe treuk kok hana lé mawoe bagi. Nyang meunyoe teukeudi nyang tapeugah nyan treuk hana alasan lé mawoe. Na ureueng teumanyong nyan bak salah sidroe gurèe. Teumasok na jaweueb ata nyan Fudil dan na jaweueb ata nyan Sofyan Suri. Na ureueng teumanyong bak ureueng nyan putra, "Hai Teungku, keunapa saya geulisah? Seugelisah tanpa seubab. Lôn susah that nyoe, pakon susah hana lôn tukon," geupeugah. Putra na geurangan dalam udeb lôn hana lôn teupeue. Nyang jeulaih lôn uroe nyoe lôn jak keudeh kon, lôn jak keudeh kon, lôn duek lam musala kon, lôn woe u rumoh kon, lôn hana teunang. Mawoe meunyoe bahasa geutanyoe. Pakon sampoe jiwa lôn uroe nyoe beurontak, teutapi hana lôn teupeue seubab? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Keutahui olehmu, mawoe-mawoe itu ada sebabnya." Soal jika ditanyai orang kita, "Kenapa mawoe?" Jawab bahwa mawoe adalah disebabkan ada dosa batiniah dalam hati sidroe-droe hamba, yang dosa nyan tidak pernah diungkapkan pada orang yang lain dan belum dia kerjakan rencana berbuat dosa. Kalau Allah sayang kepada hamba itu, Allah tak akan membiarkan itu hamba hidup dalam keadaan menderita tanpa ada alasan yang jelas sepanjang masa. Maka Allah akan memberi balasan kepada hamba itu dengan jawaban mawoe. Pakon mawoe? Na dosa dalam até nyang gohlom tapeubuet. Tapi tanyoe ka desya geukira lé Allah. Dalam até tanyoe na reuncana taneuk peubuet sipeue-peue. Nyang sipeue-peue nyan hana idin bak Allah. Contoh, tanyoe beungéh teuh keu seksi jamaah. Mantong nyang teungku nyan sempren, sempren ju mata teuh. Hana tacukéh-cukéh ngon, hana tapeugah-peugah. Nyang ka tapeugah nyang ka lahé ka tamupat. Dan cukôp brôk ureueng upat urai. Latih depan tangieng, tangieng teungku nyan kan. Hai cah tu kan. Nyang macam-macam jak lam até tu. Kiamat ku teuga-teuga teungku nyan. Hana toleran meulimong, hana kasih sayang ureueng. Manusia tanpa pri kemanusiaan. Sabab keunong teumanoe tanyoe beungoh-beungoh. Meuimagun teuh lam até teuh, dudoe ikheun. Nyoe geupreh. Até na aneuk geuh nyan kuilanya teuh. Sang-sang ka teuntèe malém geutanyoe. Reuncana neuk deundam keu gurée. Hana tapeugah-peugah bak gob. Tapi lam até tanyoe ka jahat keu gobnyan. Desya bak Allah. Allah Taala geuanggab nyan desya. Na reuncana tanyoe taneuk woe dari dayah hana lakée idin. Ka tathée-thée taneuk ék pageue, taneuk grob blah deh. Tapi hana taék. Nyan lam bilék nyoe nyang paih na nyoe kuteubiet ju keudeh. Nyoe poh 2 teuh ka habéh deungon ureuëng kuplueng. Dudoe teuka taneuk plueng kaya teuka burông ka hana jadi. Han kujeuet plueng sidroe ku. Hana soe jak intat ka meunoe ka meudeh. Teutapi lam até teuh reuncana plueng. Lari daripada meununtut ilmu desya. Bahkan ureuëng nyang hana tem jak beuet biet-biet nyan sidesya rayeuk. Tarkul ta'allum kabirah, di antara desya besar adalah lari daripada ilmu agama, hana tem jak beuet. Geutanyoe hana galak teutinggai lam dayah, hana tem jak beuet. Mana peunteng jak beuet nyoe? Peunteng. Dubna peunteng, deungon tabeuet taturi Allah. Deungon tabeuet taturi Rasulillah. Deungon tabeuet taturi agama Allah. Deungon tabeuet taturi iman, taturi Islam, taturi lain-lain sebagainya. Ata nyoe ata geupeuwajéb lé Allah. Man jak beuet lagée meunoe nyoe teubiet i gampông jak beuet keunoe. Na wajéb? Wajéb, Teungku. Soe peugah? Allah. Pat geupeugah? Lam Quran. Han ka patéh ka seutôt keudroe keuh. Kok peugah ilôn mandum. That lôn. Allah Taala neupeugah, "Laula nafaru firqatun." Kenapa tidak ada satu golongan di antara kamu yang keluar daripada kampung halamannya untuk mencari ilmu agama? Kalau kamu telah alim, telah bisa belajar, kamu telah belajar, kamu telah alim, kembalilah ke kampung halamanmu, ajarilah keluargamu, ajarilah orang kampungmu dengan ilmu yang telah engkau dapat. Wajéb. Allah Taala geupeugah, "Pakon kupeue ka duek i gampông sabe-sabe, pakon han kajak beuet ladôm? Han jeuet ka beuet inoe, pakon han ka beuet laén, pakon han ka hijrah siat?" Nyan na beurita dalam Al-Quran, teumasok Mu'ad, peue neupeugah lé Mu'ad, "Al-ilmu la bi kasrati rawah." Tajak beuet nyoe, malém geutanyoe kon gara-gara tabileueng dayah. Malém tanyoe kon gara-gara tabileueng gurée. Le that gurée, hebat-hebat that gurée tanyoe. Kon inan malém geutanyoe. Wala bi kasratil kutub, malém geutanyoe kon raya-raya kitab tabuka. Kon na tabuka kitab nyoe, tabuka kitab jih, tacok kitab nyoe, tacok kitab jih. Le that tamat kitab. Kon inan malém geupeugah lé Mu'ad. Intan teuh cit malém geutanyoe, "Walakinnal ilma nazalallahu fi qulubin nas." Tetapi alim itu, ilmu itu Allah berikan, Allah Taala tanamkan, Allah Taala campakkan, Allah Taala tetapkan dalam hati seorang manusia, siapa yang dipilih lé Allah. Maka gurée, gurée nyoe adalah mursyid, ureuëng pembimbing geutanyoe ngat trok bak ileumé agama. Ngat bagaih jeuet, perbanyakkan salawat. Beu le tameuseulaweuet di tanyoe di taduek di dayah. Ék beuet treun beuet beuna seulaweuet. Óh lheueh nyan beuna tatueng seumayang sabe-sabe ngat beureukat. Beuna tameuulang, beuna istiqamah geutanyoe taduek lam dayah. Watée tajak beuet nyoe lé geutanyoe beubeutôi-beutôi tujuan tajak beuet nyoe untuk tapeugadôh jahé teuh. Hana hayeue ureuëng jahé, hana hebat ureuëng jahé. Man pakon meucéh ileumé pesantren? Peureulée teungku ileumé pesantren. Meunyoe ileumé nyang di luwa pesantren nyoe hana jawaban. Hana jawaban ngon ileumé i luwa pesantren. Hana jawaban nyang geupeureulée lé agama. Ipeureulée lé ureuëng keupeue teuma. Meunyoe tapeugah bak ayat nyang lôn peugah bunoe watée lôn reuncana lôn teubiet di dayah ban meuninggai ayah lôn. Alangkah benar-benar hebat orang yang menuntut ilmu agama. Meunyoe kheun Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, meunyoe neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirajut Talibin, meunyoe neupeugah lé Ihsan, Syekh Ihsan Muhammad Dahlan Al-Jampasi dalam kitab Sirajut Talibin, peue neukheun lé gobnyan? Adakah belum cukup dengan ini ayat untuk yakin dirimu kepada agama Allah? Untuk yakin ilmu, untuk yakin dirimu mencari agama Allah, mencari ilmu yang telah diperintahkan oleh Allah. Peue teuma neupeugah lé Allah Taala lam Quran? Meunyoe dalam ayat bunoe, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Alangkah begitu mulianya orang-orang alim yang telah diberikan ilmu agama oleh Allah. Allah Taala ka geuakui tanyoe mulia. Hana geuakui lé tanyoe laén jak lam pageue keudeh. Kem ku aboh ki that. Engkau kira that. Teukeudi ka ipeugah lé ureuëng hebat that, teungku nyang geupeugah haba kop embong ureuëng. Reman that ka nyang meupucap that. Hana ipeugah reman pih jih lôn kawai reman droe. Teugohlom ipeugah jih lôn teuka meunoe cara kumudik. Ipeugah lé ureuëng hana hayeue tanyoe meunyoe teukeudi tanyoe hana nyoe hana jih. Hana ijazah nyoe, hana ijazah jih, man lé ureuëng kana-kana ijazah, buka jeuet geupo u langét. Ngeutapak cit keujak meuh hana péng geuh. Meunyoe putôh silap geusambong cit. Pangkah hayeue that mah. Nyang ka biet-biet hayeue, ileumé agama. Dan brat lom hayeue, ureuëng na ileumé agama, gobnyan menguasai ilmu dunia. Nyoe brat lom hayeue. Lheueh malém, doktor lom, tapi han deuh. Doktor, gobnyan ulama, malém gobnyan. Doktor peue? Doktor han deuh. Peue han deuh? Hana geupeuleumah droe geuh doktor, doktor Handes. Han deuh, nyang mangat takheun. Artinya hana deuh donya bak gobnyan, nyang deuh akhirat, nyang deuh keupeuntengan akhirat. Nyoe nyang hebat. Allah Taala ka geupeugah tanyoe hebat. Kiban cara hana hebat jak beuet? Nyang keujeuet hana ureuëng paleng ngon inoe dalam dayah nyoe, nyang ka meusapat inoe malam nyoe, nyang pakat plueng lam dayah hana jak beuet lé. Hai aneuk meutuwah, meunyoe ka plueng lam dayah, meunoe mantong, ka peugah bak ma, ka peugah bak yah, ka keubah kayu keubah gaphan, sira kawoe, ka puwoe cangkôi, ka kueh uruek, ka lôb ju keudeh. Peue meuwét-wét lam donya nyoe meunyoe tan jak beuet? Jeuet keu taeut, taeut nyang kana hana habéh tadrop lom, tamah jeuet awak kah saboh treuk. Dai tanyoe bék tapeubandeng-bandeng teungoh duek i dayah le that masalah. Hana hayeue tanyoe taduek i dayah, han jeuet meu'en game. Hana jeuet pakai HP, han jeuet mé Honda u dayah, han jeuet meunoe, han jeuet meudeh. Nan mantong ureuëng jak beuet. Pane jeuet bacut-bacut taho. Nan mantong ureuëng hebat. Geuneuk jok teumpat di Allah Taala dalam syeuruga. Kiban cara lé untuk tamong dalam syeuruga jeuet meunan-meunan. Hai kiban han hebat ureuëng jak beuet. Dalam ayat nyang tabaca saat nyoe, Allah sekali dalam sebutan, satu ayat Allah Taala samakan sebutan. Yang pertama Allah menyebut namanya. Yang kedua Allah Taala menyebut nama malaikatnya. Yang ketiga Allah menyebut nama para alim ulamanya ataupun orang yang sedang berjalan untuk menuju ilmu agama. Kiban han hayeue? Peue neukheun lé Allah? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah Taala ka lheueh geuék saksi, peue teuma geuék saksi lé Allah, hana Tuhan keucuali Allah. Hai, nyoe ka ngieng hai, keunoe ka ngieng hai. Allah Taala neukheun, syahidallah. Allah Taala phon geuseubut nama droe geuh. Hana dalam ayat laén nyang lagée nyoe cara geuseubut lé Allah. Tok saboh ayat dalam Al-Quran. Allah Taala geusamakan dalam seubutan. Artinya sama-sama mengakui Allah sebagai Tuhan. Yang pertama mengakui Allah sebagai Tuhan siapa? Allah. Lôn nyoe Tuhan, geupeugah lé Allah. Lôn nyoe seumbahan nyang beutôi. Lôn nyoe adalah yang berhak untuk disembah. Siapa aku sebenarnya? Aku adalah Tuhan. La ilaha illa. Tidak ada Tuhan kecuali lôn, geupeugah lé Allah. La ilaha illa iya. Tidak ada Tuhan kecuali daku. Lôn nyang nyoe Tuhan, geupeugah lé Allah. Nyang laén Tuhan rakitan. Hai Tuhan peuna-peuna, lagée Tuhan Cina tu. Ya awak Cina patong-patong jeuet keu Tuhan. Meunyoe banjir cok Tuhan peuék teudampong. Peue Tuhan, Tuhan pungo. Masa penyembah menyelamatkan Tuhan? Nyan teuka kubangai lé Allah Taala, kan deuh jibangai ureuëng kah? Gak ureuëng gampông han geutem jak beuet, nyan ka dub nan teungoh ié hana deuh lom. Ka ureuëng gampông nyoe, ureuëng gampông laén, hai gampông nyoe bacut-bacut tahu ti kadang. Gampông nyoe hom hana tangieng. Na ureuëng kan, nyang gura ureuëng lheueh bangai ngeut. Hana pat peucarông. Nyan lé awak seumah patong, ipeugah Tuhan patong nyan. Nyang jeuet keu Tuhan beuna sifeuet. Artinya sifat untuk sah jadi Tuhan. Tuhan beuna sama, Tuhan beuna basar, Tuhan beuna kalam, Tuhan beuna udeb. Man bak patong pat punyueng, pat mata, pat babah, pat udeb. Tapi ka ipeugah nyan Tuhan, kiban lagée kheun Tuhan, hai Tuhan nyan seumbahan. Sesuatu yang disembahkan orang akan dianya, maka dalam istilah bahasa logatnya itu Tuhan. Tapi Tuhan nyang biet-biet ka Allah nyang jeuet keu Tuhan. Di awak nyang seumah patong, ngat hi Tuhan. Iboh hana mata, ikira Tuhan Allah mata. Óh lheueh nyan ipakée ôn punyueng, ipeuet beuna punyueng. Óh lheueh nyan cok boh anggor, cok boh apel, peuduek ikeue Tuhan, ngat geupajoh. Meunyoe i Malaya jameun-jameun, ireumpok beungeut lé awak Aceh. Awak tanyoe, ya, ureuëng Aceh nyang beu-beu keurija, na tugaih ureuëng Aceh jaga-jaga Tuhan. Bék geujak peukinik Tuhan, iwoe po nyang na meuho riwang. Ipeugah lé Cina, "You hari ini punya tugas jaga Tuhan. Boleh? Ini apel, ini anggur, ini jeruk, taruh di depan Tuhan." Siap, icok lé awak tanyoe, ipeuduek inan ikeue Tuhan. Ikheun, "Pajoh Tuhan, pajoh, pajoh." Ipeulok-ulok Tuhan nyang kan di ikeue Cina, meunyoe ipeugah meunan ipeucat. I awak geutanyoe hantom ieu boh anggor, hantom ieu boh apel, ipajoh ju. Watée iwoe Cina, bai kalon ikeue patong, ka dit boh anggor. Boh anggor dit, boh apel ka, boh apel na nyang ka kureueng dan na boh apel tinggai siblah. Boh jeruk na gadôh meulhèe boh ulah. Itanyong lé awak, itanyong lé Cina nyan, "Kok itu jeruk bisa berkurang?" "Enggak, Bos, hari ini Tuhan punya makan." "Yang benar kamu bilang?" "Ya, hari ini Tuhan minta makan." "Oh, pandai kamu jaga Tuhan." Sumu jeuet keu Tuhan hana geupajoh patong, hana geupajoh boh anggor lom. Padahai awak nyoe pajoh ka itamah gaji, nyan teubangai ureuëng. Watée geupeubangai lé Allah Taala, meutamah bangai, boh kiban neupajoh boh apel di patong. Nyan watée tsunami baroesa di Banda Aceh. Cina peunayong, icok patong, ipeuék ateueh bahu, ipeuplueng lam ie raya. Aneuk ngon peurumoh ikubah lam ie. Ma meunyoe teukeudi warah jih, kon ipeugah bak patong, "Hai patong, limpa pih ie ka iék ka citam siat." Tapi han teuingat ie. Pakon nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam Al-Qur'an, "Innal insana zaluman jahula." Manusia nyan lheueh zalim bangai. Manusia nyang hana geubri hidayah, hana geubri ileumé agama lé Allah. Ka, nyang tugas geutanyoe dalam dunia nyoe mengakui Allah sebagai Tuhan. Artinya ucapkan selalu, "La ilaha illallah." Hidupmu, matimu, bangkitmu beudeungon kalimat la ilaha illallah. Lagée nyang ka takheun lheueh tameuratib, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Nyan bék kheun-kheun tok bubit-bit. "Ilahi anta maqsudi," ya Allah, droeneuh tujuan udeb lôn. "Wa ridhaka matlubi," ridha droeneuh nyang lôn mita lé lôn. "A'tini mahabbataka," berikan kepadaku yang Engkau cinta, "wa ma'rifatika," dan berikan kepadaku sesuatu yang dapat aku mengenal dirimu lebih jauh, ya Allah. Nyan beulagée kheun, bék kheun-kheun tok hana geuhasi lé Allah. "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, kamu adalah tujuan hidupku. "Ilahi anta maqsudi," ya Allah, neukeubah lôn lam donya nyoe, lôn hana lôn mita peue laén, ya Allah, Engkau adalah tujuanku. Nyan lheueh tameuratib keunan takheun, tapi bék bangai geutanyoe, bék roh ureuëng munafék. Bék roh geutanyoe ureuëng ingkar peungakuan droe keudroe teuh. Bak babah "Ilahi anta maqsudi." Trok u dayah ka jeuet tatanya watée gampông meuratib tok. Ureuëng gampông nyan lheueh meuratib kan? La ilaha illallah. Ladôm teungku imum geukheun. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'asu. Nyan ureuëng gampông mé abah ju geuteupeue kheun tan. Hana geuteu'oh nyata nyan. Berarti nyang ka geukheun nyan hana geuteupeue. Peue tujuan tameuratib beuleu-leu? Nyang ka jeuet lam dayah geupeugah peuraturan. Lheueh meugreb meuratéb 100 goe, paleng kureueng. Lheueh isya 100 goe, lheueh suboh 100 goe. Tujuan ayat bunoe. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah telah naik saksi Dia sebagai Tuhan. Dan nyang patéh Allah Taala Tuhan tho, wal malaikah, ubena malaikat nyang na i langét, malaikat nyang na i bumoe, mandum malaikat serentak mengakui Allah sebagai Tuhan. Dan siapa lagi yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan? Wal alim, wa ulul ilmi qaiman bil qis. Dan yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan yang sebenar-benar Tuhan, yang tiada Tuhan selain Allah, adalah ureuëng-ureuëng nyang na ileumé, hana hebat. Allah Taala geuseubut nan ureuëng malém sigoe geuseubut nan droe geuh. Allah nyang paleng tinggi. Óh lheueh nyan Allah Taala geuseubut nan malaikat, malaikat makhluk yang tidak punya maksiat. Lam ayat nyan cit, kon ayat laén. Dalam satu ayat Allah menyebut tiga nama. Yang satu namanya, yang kedua nama malaikatnya, yang ketiga Allah Ta'ala menyebut nama para hamba yang telah diberikan ilmu agama kepadanya. Geukheun lé Imam Al-Ghazali, "Bagi diriku cukup ini ayat sahaja. Bagi diriku cukup ini pengakuan, dan aku tidak butuh pengakuan yang lain." Nyoe keu nyoe geubeudôh Imam Ghazali geupeuhabéh umu geukarang kitab. Nyoe keu nyoe geucok sifeuet lé Imam Syafi'i jameun geupeuhabéh umu geujak beuet. Sampai habéh umu mantong geuseumeubeuet geukarang kitab. Lé ulama-ulama jameun, aulia-aulia Allah, geupeuhabéh watée bak geumita iéleumé. Pakon? Karena Allah langsong geupeugét pengakuan, "Lôn Tuhan." Nyoe nyang nyoe ata lôn peugah nyang nyoe. Nyang patéh lôn Tuhan soe? Malaikat. Soe lom nyang patéh lôn Tuhan? Manusia pilihan lôn nyang kubri iéleumé agama, dia adalah makhluk yang paling mulia di hadapan lôn. Teumpat jih uroe nyoe i donya. Singoh bangkét jih hana lôn kubah dalam padang mahsyar, langsong lôn tempatkan dalam syurga. Ini keuhebatan geubri lé Allah. Na reuncana plueng lam dayah nyoe? Hon tajok. Hana mulia geutanyoe bak ureuëng, siribée goe tan keudeh. Hana teuhoreumat geutanyoe bak ureuëng, hana jihoreumat tan keudeh. Adak dihoreumat that lé ureuëng pih tanyoe hana yum nibak ureuëng nyan. Dunia nyoe adalah tempat para pemimpi. Hari ini kita sedang bermimpi. Pajan barô jaga geutanyoe watée maté teuh barô tateupeue droe teuh. Ureuëng na matoe lagak ban maté lam kubu barô geupeugah, "Ho ka matoe lôn." Na ureuëng ban lheueh geupeugah rumoh barô geuéh ateueh spring bed. Malam geuéh ateueh spring bed, yum spring bed gobnyan 30 juta. Geuéh malam ateueh spring bed meuhai, jaga teungeut geusingoh beungoh, ban geuthée droe ka lam kubu, ban geugeue teumpat éh gobnyan kon lé spring bed ka tanoh. Bajée geupakék warna-warni bajée meuhai, tiba-tiba ban geungieng warna bajée ka putéh. Ban geukalon ubong ka kon lé rumoh minimalis, kon lé loteng nyang meuhai, kon lé lampu-lampu nyang lagak, ho nyang geungieng ban geuma tanoh. Itulah menangis yang semenangis-menangisnya. Barô geukheun lé ureuëng nyang ka maté, "Rupanya lôn meulumpoe. Keumana rumahku? Ho ka péng lôn? Ho ka keuluwarga lôn? Ho ka matoe lôn? Ho ka hareuta lôn? Ho ka toko lôn? Ho ka méuh lôn?" Nyang na bak gobnyan cuma tanoh. Baru teusadar, rupanya dulu kita sedang bermimpi. Nyoe uroe nyoe nyak tanyoe teungoh meulumpoe. Nyoe lawét nyoe tanyoe meulumpoe. Peue lom tanyoe teungoh taduek i dayah nyang kok jai lumpoe sidroe. Nyoe droe teungoh teuka kuwoe gampông, kupeugah rumoh lagée nyoe. Keue keudeh u jalan, pintoe rot keudeh u tunong. Kubloe meutoe boh saboh rayeuk saboh ubeuet. Óh lheueh nyan kucét rumoh meunoe, meunoe warna, inoe mirah, inoe ijo, ideh kuneng, lampôh lam na. Óh lheueh nyan ka tapeugah lé geutanyoe, "Ya inong-inong, idroe keu nyoe teuka rayeuk kusingoh, até ka kuwoe dayah nyoe kumita lakoe nyang lagée nyoe, nyang kaya jih dubnoe." Tateupeue sigoe kan, ka ikot tatok i meulasah. Sapeue kon lé. Jangan bodoh. Syaitan diilah daya dipeungon geutanyoe. Nyoe uroe nyoe nyak donya nyoe beuôk treuk sagai. Na kakalon kiban suasana. Nyoe kon reudôk, reudôk pih nyoe, awan pih nyoe, sagôp pih nyoe. Dukhan-dukhan nyoe uroe nyoe telah menghilangkan pandangan manusia. Resah ureuëng uroe nyoe. Itanyoe alah itaduek inoe i Aceh, lam gampông taduek hana that wilayah teuh. Nyan meunyoe ureuëng duek i Medan uroe nyoe pakai masker, ureuëng tuha ka pakai oksigen, aneuk miet nyang ka meuninggai duek. Karena pengaruh asap yang cukup berat. Nyoe azeub. Nyoe ikeue nyoe iteubiet dajeue. Dajeue nyoe pasti iteubiet. Kalau seandainya azan sudah tidak ada lagi orang yang mengumandangkannya, azan segera keluar. Karena dajeue han iteubiet meunyoe mantong azan. Peue kon dajeue han iteubiet meunyoe mantong azan, ipeugah lé dajeue, meunyoe azan nyoe mantong berlaku dalam dunia, maka dia akan hilang kekuatannya. Iblih dipaksa dajeue yue teubiet. Lé dajeue ipaksa Iblih, "Jeuet kuteubiet lôn, ka peumaté azan ilée mandum." Maka ibeudôh Iblih uroe nyoe digoda ureuëng, bék na azan di lam gampông. Nyang na azan limong boh watée uroe nyoe lam dayah. Meulasah ka jareueng. Nyang le dalam meulasah uroe nyoe hana azan lé. Bahkan, peue? Pakon, Wewen? Ya, Wewen na deungoe cak uroe tu. Oh, ka, ka, ka. Hana lucu nyan. Jadi, óh watée ipeugah lé Iblih, "Kiban cara teuma tugaih lôn, ka peumaté azan lé mandum." Nyoe uroe nyoe nyang na azan limong watée lam dayah, meunyoe lam gampông meuriri gampông. Meuribée boh gampông, meuploh-ploh ribée, ploh ribée boh gampông nyang na inoe di Aceh, hana gampông nyang azan limong watée. Ka cit ngieng. Bék ilée tabeuh gampông gob, meu gampông tanyoe hana azan limong watée, Maghrib meunyo na ngon Isya kadang. Suboh meusoe jaga that, meungku imum kadang hana geubeudôh. Hai imum lawét nyoe, imum-imum rakitan num tanoh that. Soe nyang jeuet keu imum lawét nyoe, soe-soe nyang le seuôn kupiah keu nyang jeuet keu imum. Nyoe donya uroe nyoe lagée nyoe. Na meuseujid uroe nyoe azan uroe Jumaat sagai. Na seumeujid uroe nyoe hana seumayang lé. Han seb lé ureuëng. Han seb lé bilangan Jumaat. Nyan lam gampông, i Aceh tapeugah gohlom palai. Óh lheueh nyan jeuet azan, han jeuet rayeuk-rayeuk. Azan sabe-sabe keudroe-droe dah. Bahkan bak ideungoe ida jeuet. Peraturan macam-macam dum tadong that. Ka han jeuet azan, ka han jeuet nyoe, ka han jeuet jih, ka peue-peue thô miet. Ya awak peugét miet ubé raya, musoh han jeuet rayeuk-rayeuk. Mangkang ka gura peraturan, kiban tapeugét mangkang meunoe modern. Hai modern keuneuk kiamat silagée nyoe jih. Singoh watée dajia teubiet aman, dajia hana jak keu barat. Até jak, até teubiet dajia nyang keunoe timu iplueng. Pakon keunoe aman. Nyang tukang kontrol Iblih, bék ka plueng keudeh maté keuh. Ho sit u timu kajak. Ibeudôh dajia iwét-wét keunoe masyrik. Karena inoe hana sawa azan. Nyang na azan até dajia teubiet lhée boh seumeujid sagai. Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjid Aqsa. Lhée boh seumeujid nyang na azan. Walaupun hana lé miet. Watée teubiet dajia kadang meumiet dan lé. Ka abéh hangoh peue-peue nyang na. Lam gampông hana peue-peue. Meusti ijak keunoe utoe, irek-rek keudroe. Taazan ku, hai peue taazan teutrok dajia hana silé. Uroe nyoe na pakai azan? Nyang keujeuet, dumpeue-dumpeue ngon azan. Ureuëng meujén geuyue azan, na ureuëng masyru' nyan bék rajah azan. Na ureuëng ka meujén ka iplueng keunoe, iplueng keudeh, nyan drop ureuëng nyan, ikat bak jaroe, ikat aki, azan bak punyueng. Na taazan lhée goe hana puléh, beudôh ureuëng laén azan bak punyueng ureuëng azan, berarti ureuëng azan nyoe masyru' cit. Masa han puléh teuga azan gobnyan, berarti gobnyan meujén cit. Payah peuubat dokto. Ka lheueh geupeugah ureuëng meujén-meujén nyoe geuyue azan, karena azan itu menakutkan syaitan. Azan, dengan sebab azan Iblih nyoe gadôh. Yoi, dajia maté yoi keu azan. Nyan até deungoe azan lé dajia leumoh, sapeue han jeuet peulaku. Nyoe uroe nyoe azan Teungku Kadit, berarti dajia nyoe segera bangkit. Dajia nyoe segera keluar. Bék nak pike lé geutanyoe donya nyoe treb that mantong, bék lé ka meulumpoe nyan. Nyoe uroe nyoe teungoh na watée ka duek lam dayah, ka beuet beubiet-biet, ka seumayang tahajud uroe malam. Ka seumayang tahajud bék ka pre-pre, tieb malam beuna bék ka pre-pre seumayang duha ka meuratéb. Bék ka pike nyoe, ka pike jéh, ka pike keu akhirat bacut. Ingat keupada ureuëng syik geutanyoe nyang telah begitu berjasa untuk geupeuna tanyoe keunoe u dunia. Mak tanyoe geumeungandong keu geutanyoe sikureueng buleuen nyan nyang geutheun ngon tuboh. Tapi lheueh lahé keunoe u donya, euntak ngon malam nyoe ma tanyoe mantong geumeungandong, mantong geumumé ma geutanyoe. Yah tanyoe memang tanyoe ka lahé keunoe u donya, mantong geumumé yah tanyoe keu geutanyoe. Pat geumé-mé geutanyoe? Lam pikeran geuh. Nyoe karab trok buleuen ka jak ijak lom lam ulée geuh. Mak hana teungeut, péng buleuen tanyoe karab trok, péng gohlom na. Ibu dan ayahmu akan mengandung dirimu sepanjang usianya. Sampai lheueh maté keuh. Mak tanyoe mantong geumeungandong geutanyoe, mantong teuingat keu geutanyoe, paki aneuëk lôn dalam alam barzakh, meunyoe tanyoe awai meuninggai ngon mak. Meunyoe mak ka meuninggai, sigohlom meuninggai mantong geukheun, "Neuk, bék ka peususah lôn neuk lam kubu, ka ibadat aneuëk meutuwah bék ka plueng lam dayah, beuseumatéh keu aneuëk meutuwah." Meunyoe na sayang keu ma, na sayang keu yah, berarti mak tanyoe geumeungandong keu geutanyoe sampai deungon uroe kiamat. Sepanjang abad, ibunda geutanyoe, ayahanda geutanyoe geukandong geutanyoe. Cukup jra ureuëng syik teuh. Maka berbaktilah, bék ka lawan-lawan mak keuh, bék ka lawan-lawan yah keuh. Jra geuh that-that. Memang siat geumeungandong sikureueng buleuen sakét lam-lam aneuëk punyueng geuh. Uroe nyoe tanyoe ka lahé ka geujak intat u dayah, meulimpah jra geuh bak geumeungandong balek. Meunyoe baroe jih até geumeungandong tanyoe geuduek bak thot, watée tanyoe ka lahé keunoe donya han jeuet geuduek-duek lé. Pakon han jeuet geuduek-duek lé? Ho nyang geujak nyang na lam pikeran geuh keu geutanyoe. Pat geumita péng, baroesa ka geukirém péng bloe kitab. Óh lheueh nyan nyoe singoh ka na beurita aneuk jak u Aceh Selatan ka 500 ribée lom. Han geujok nyan ata nyan peunteng keu aneuk, kareuna aneuk peureulée beubeureukat. Ineuk jak peuphon kitab keudeh bak kubu Abuya. Cukôp hawa geuma tanyoe, tanyoe beumalem. Ayah tanyoe, tanyoe beumalem. Han geubloe keudroe geujok keu geutanyoe. Kenapa kita begitu jahat membalas kebaikan orang tua? Kiban cara jahat? Trok keunoe tamulang tan, gadoh tamita alasan, tabeuet han tatem, sapeue han tatem. Bék, aneuk meutuwah. Tiada kehebatan yang lebih hebat kecuali kita berada pada saf yang diridhakan oleh Allah, yaitu mencari ilmu agama. Karena dengan ilmu inilah kita bisa mengetahui dan mengenal Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad Rasul Allah. Maka teruslah belajar dan belajarlah. Bék bosan-bosan. Jak beuet ju ilée, nyang bék tatanyong nyoe teukeudi meunyoe kubeuet lôn ék jeuet, kon nyan peurtanyaan. Putra cit tugaih tanyoe, uroe nyoe beuet, ék-ék kuduek i dayah, ada han ék payah duek. Masalah jeuet nyan urusan Allah. Singoh até ada hana jeuet geutanyoe, kan meutanyoe treb taduek i dayah, até hana jeuet, até tanyoe ka tawoe gampông, ada hana malem, malem geuroi. Até tabeuet i dayah nyoe han jeuet teuh. Meunyoe teumpat tanyoe uroe tameukawen keudeh u Papua, kan geutanyoe ulama rayeuk. Meureumpok peurumoh ideh tim-tim. Masalah kiban hi dara barô hom ilée. Itu peue tanyoe ureuëng dayah, na pernah tajak u dayah, ureuëng Aceh lom. Teumeujit saboh sidroe TV. Ipeugét ju dayah lé ureuëng lhée boh tingkat manyang bilék. Trok ureuëng jak beuet meuribée droe. Itanyoe nyang asé. Al-Awamilu fi Nahwi Miatun. Nyang keunyan kitab terbesar ini. Nyang irak-irak awamé keudroe ini. Hana hi geutanyoe, meunyo taduek inoe. Tapi meunyo teukeudi tajak keu di daerah Kalimantan, bak teumpat awak Dayak nyang mantong éh teuh bak kayée, tanyoe paleng keudroe. Tinggai sôk bajée, ikat bak ulée, seuruban sikrek, mé bom sabah wakrek, hua-hua. Malem ju. Nyan tapi hi, tapi nyang kubé buet kon meunan. Nyoe tabeuet ju ilée. Insya Allah geubri jeuet singoh lé Allah, nyang bék keucewa-keucewa. Meunyoe teungoh tabeuet hana péng beuki, hai Allah Taala ka lheueh geutanggong raseuki geutanyoe. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Beurangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, jalan keluar Allah Taala sediakan sepanjang masa. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki ureuëng taat, ureuëng nyang teumakot keu Allah, sabe geukubah lé Allah Taala dalam dunia. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa may yattaqillah nyan soe lé?" Hebat that agoe ureuëng nyang takwa keu Allah, sampai hana masalah sapeue gobnyan dalam dunia. Óh lheueh nyan rezeki hana payah mita geubri lé Allah. Kiban cara lé ngat jeuet keu ureuëng takwa? Soe lé ureuëng takwa nyan? Peue ureuëng seumayang lima watée? Geujaweueb lé Nabi, "Kon. Kon nyan." Soe cit may yattaqillah? Geuteurjeumah lé Rasulullah dalam kitab, ka lheueh na hadih nyan. Ci beuet beutrok. Ci beuet keudroe lé beutrok, ngat gak yakin teuh. Bék meunyoe gob peugah han tapatéh geupeungeut geutanyoe. Kiban geuteurjeumah Nabi may yattaqillah nyan? Man tafaqahu fi dinillah. Siapa yang telah, may yattaqillah. Geuboh arti lé Nabi, man tafaqahu fi dinillah. Siapa yang tafaqoh, artinya yang selalu mencari cara untuk bisa memahami agama Allah. Nyang keu ureuëng jak beuet. Beurangkasoe mantong nyang duek lam dayah, geubeuet hana geuwoe-woe u gampông, adak han jeuet teutap geubeuet. Peue neupeugah Nabi? Kafallahu ma ahamahu. Terjemah daripada yaj'al lahu makhraja, geuboh makna lé Nabi, kafallahu ma ahamahu. Orang yang bersungguh-sungguh mencari ilmu agama, ureuëng meurunoe ileumèe fiqah, ureuëng meurunoe ileumèe huköm Allah, meurunoe nyang beutôi ileumèe nyang na silsilah, kafallahu ma ahamahu. Keuluh keusah geutanyoe geutanggong jaweueb lé Allah. Allah Taala akan geutanggong susah geutanyoe. Dan mangat that duek i dayah. Nyan ureuëng susah duek i dayah nyan kon ureuëng bèrèh, ureuëng hana bèrèh. Na ureuëng trok u dayah susah, hana geuteupat meudong, pi klik lé, khém lé, hana muphom urusan pih. Padahai nyoe lam dayah nyoe teumpat geutanyoe meucari keuseunangan. Kok brat seunang lam dayah, lam gampông hana meunoe-meunoe. Meunyoe beurojéh-beurojéh ureuëng duek i dayah jameun cit geuron-geuron lom lagèe magun keudroe. Boh sira sigoe teupok, lagi bara takwa hop. Di manyak-manyak, tingkat manyak lôn mantong nyang teuyak beuet nyan, kuah tagun keudroe, alat bloe keudè, tabloe sambai geujok alat. Sabab saban hi alat ngon kuah lam plastik geuboh. Nyang teuh alat, nyang teuh sambai kacok ju keudroe keu barang kari. Padub saboh plastik 3500 beuah. Cok ju 3500 kiban rasa ihong. Nyoe sambai nyoe, kheun. Trok awak laén nyoe sambai nyoe, sit. Meusapat-sapat inan plastik saban, mirah saban. Lé ureuëng bloe sambai teuka tagun jeuet keu kuah, lé ureuëng tagun kuah teuka tagun ngieng ka sambai. Nyan saboh nikmat droe. Hai geuboh, maksud teukeudi alat ka hana taturi. Hana taboh ie, tapajoh. Ka reuhang. Dasar kuah ka hana ie. Lé awak nyang reuncana itagun kuah, até geujok campli sabai. Mam nyang teukeudi hana iboh ie, teukeudi iboh ie kôb jai. Mang ka lagée tapajoh sarimi bulut. Tapi mangat cit. Nyan teungoh tamagun, tanyoe ka lheueh taboh sira, hai tanyoe ureuëng magun. Trok ngon, ka masak. Karab. Ka lheueh kaboh sira, ka. Le kaboh. Hom ka lheueh kuboh, ka jiboh meujut treuk. Cok iceh, iboh saboh sendok treuk. Ijak awak laén na tamagun na meulapan, na meulapan geuboh sira, puhi kuah. Gét tajép ie laôt. Tapi mangat cit tabah na laén. Óh lheueh pajoh bu hana elit-elit that. Pajoh bu meurupah-rupah ngon iték jih meuh. Meunyoe bit taduek tamat pingan lagée nyoe, tatinggong meuseukat, nyan tapajoh bu itu, nyan pajoh eungkôt lé iték. Iték pih wék-wék nan keudroe. Lawét nyoe ka elit-elit awak droe keu jak beuet magun ngon kosmoh cok rantang nan keujeuet nah hana jeuem keubuet pih. Tanyoe jak beuet nyoe beuna peujuangan. Meunyoe teukeudi ureuëng jak beuet geuintat bu lé mak, tieb seupôt, tieb cot uroe, tieb beungoh geuintat bu lé ma teukeunong u dayah. Nyan kon mak, kon geutanyoe malém ma teuh. Nyoe, le gobnyan jak u dayah nyan, biet-biet geujak u dayah geuintat bu dayah. Tengok dayah, keudroe tinoe. Kiban cit beuna lagée jameun, ka geujak intat bu siat jeuet. Beuna tamagun keudroe, teupeu ya rasa-rasa inan. Sabab cukup mangat nyang magun di dayah nyan, magun sampoe keudroe-droe kan cukup mangat. Ngon tamagun ngon kompor, teungoh tatagun ka abéh gas, ka peukheun ka abéh minyeuk. Cok, ka cok beulangong teungoh ju jak peuduek ateueh beulangong gob, ka bi pinjam kompor siat. Ka lheueh neupui, nyan na masak kuah. Nyan meupép-pép awak di sampéng tông beureuti. Adak meupép-pép peuduek cit. Nyan inan mangat sabab ilanya gob. Hana beungéh-beungéh. Teuk tacroh eungkôt nyan, ka nyoe ka lheueh tapeubuet kompor, bék isambui lam minyeuk. Paih tatiek eungkôt lé geutanyoe, teuk tatiek eungkôt lam minyeuk, trok awak laén peurayeuk kompor meuisambui treuk ka keudeh bak ubông. Wai, surak. Mé moto peumadam. Pucat taté surak lé ureuëng. Watée nyan beungéh teuh, uroe nyoe ka nikmat, uroe nyoe ka seunang. Teuk meurumpok ngon sigoe-goe. Teuingat, teuingat, that paléh ka ilanya kée jameun. Ka lucu, meunyoe peureulée beungéh teuh. Nyan bak tateumeurah garoe teuh, teungoh tateumeurah nyan, teungoh tasikat ica, ka ipuplueng ija krong. Teungoh taboh sabon, ka ituco lé ngon, kok ica teuh. Baru tasikat ka ituco. Ka gadôh ie sabon lom, itanyoe sabon nyan tok. Cit mangat, duek i dayah hana mupat aju mangat. Ulom lé ureuëng inoe daerah Pidie nyan, teuh uroe Jumat, meunyoe mudi nyan trok kiriman. Ka trok kardus Indomie sapo-sapo. Beudôh ureuëng jak dong inan posko jak preh kardus. Meunyo awak krik-krik peungeut lé ngon iboh neubatée tuléh nan jih. Ihôi treuk cok lé ngon nam cok kardus puplueng keudeh u bilék, kôb geuhon sangkôb le kiriman. Pai pasoe lam tông singoh beungoh ibuka bai nyan neubatée meudui dalam. Ilanya gob, tapi nyan hanjeuet beurukai. Nyan zalim. Payah lakée meu'ah, meunyo teukeudi meuilanya gob. Ha, mangat geutanyoe bak ikat-ikat sidop ngon. Sidop noe, noe peuduek siblah, noe peuduek siblah, tajak tanyoe taikat ngon taloe, watée ijak, pam gob meutaneuh. Kiban ineuk jak taikat taloe, sidop kamoe ikat. Nyan akai brok nyang i dayah deuh. Bak hana muphom buet, bak hana muphom peukeurjaan. Ha? Na sikat igoe, ka ta ubat igoe, ladôm ureuëng na ubat igoe, tan sikat igoe, nyoe ubé na sikat igoe, bak kulah sikat igoe jih mandum. Hana jak pike, pane luwat ipeugah. Ha, peue luwat ubat igoe, peue na iteubiet ék kaméng ipeugah jih. Meu ék igoe ureuëng pih, kan bu si pajoh, pane jak pajoh ék leumo ipeugah. Nyan na ureuëng nyang lagée nyan, walaupun lah huköm ata nyan hanjeuet, desya geutanyoe ka sab, atau ureuëng laén até ka tabeuet dudoe ka muphom. Ha, ilôn kurumpok magun keudroe ku. Kurumpok pih alat. Teukupi alat han jéh-jéh. Kurumpok rasa. Hai lôn ék noe ngon tanoh, batée neupih ubé noe raya, aneuk batée neupih na ubé pluek nyoe. Sabe batée ngon lôn, nyan teukupleue batée, teukupeuduek batée, kupéh botomat, jipuplueng lé batée, meunyo hana awak drob lah deh. Ipuplueng lé batée, memang geuhon batée ngon lôn. Hana soe bantu teuh. Ingi nyang inonton, isurak lé ureuëng kadang beugét beurat. Hai peue tadong beugét, teuh ka ipuplueng lé batée, teuka taklik musok-musok, teuh barô trok ureuëng. Teuh lôn péh keunoe. Bunoe kan hai péh di tanya lé siat. Nyan ikheun cah bodi teh mental. Ah, watée dudoe, watée uroe nyoe teungku ka mangat. Hai peue ka mangat, teuh taingat ata nyan ka jeuet keu keunangan. Teunang teuh. Ha, teuh tatagun gulée, ha, mita magun keudroe teuh siayeue ju. Lôn na pernah kutagun ka. Kuboh nan ilôn watée nyan kuah masakan Perancis. Cukôp kumagun beungoh nyan. Lheueh keunong aréh teungoh beungoh magun lom, teungoh teutat. Kujak keunan bak ureuëng meukat ureuëng phon, kubloe ureuëng phon limong boh ikat. Ha, bubena geubi. Teuribée limong boh ikat. Bloe boh tomat lhée boh, geubi bawang lhée neuh. Óh lheueh nyan na campli, na saboh reugam. Boh manok lôn bloe limong boh, lap lôn magun lapan boh. Lheueh lôn peuduek bu, lôn ngieng bu ka béreh, ka meuhi masak, lôn cok kuah, lôn tagun. Cok ureuëng phon nyan kupeuduek lam beulangöng hana kucang-cang, meupeuleueh that. Nyan keunangan teurindah dan teupahit dalam udeb ngon lôn. Bagi lôn teurindah sabab milanya gob. Ureuëng phon bubena ikat, kupeuéh lam beulangöng. Alah hana kubalot ngon plastik. Peuduek ju kuatu, lagée ureuëng teut ôn keupaih. Lheueh kucok ureuëng phon kupeuéh-peuéh na lam beulangöng, bubena beulangöng. Lapan tamagu bubena beulangöng. Peuduek ju ureuëng phon limong boh ikat. Meuikat-ikat ju hana koh-koh. Cok boh tomat lôn peuduek man lhée boh. Tiek bawang ju meuneuk-neuk, meunan campli meuneuk-neuk. Kucok ié kuboh, boh manok kucok kuruboh. Lam kuah nyan ju tabeuo ku magun. Beungoh nyan, oh ilhab teubacut. Na si ilhab teusigoe-goe jih. Lôn cok ié lôn boh. Lheueh ka ju, ka meuhi ju, lôn ngieng ka meuhi lumpoh, lôn cok sira lôn boh. Ka masak, ka béreh. Bék ilée gob droe ku hai pajoh. Ilôn bak awak sampéng tông cok kuah. Kabi, kabi kuah yôh. Mang kuah droe keuh, hai cai. Nyan tato nyang ka ighém. Ijak ureuëng lewat. Buka-buka, ha. Kuah masakan Perancis. Hai awak Perancis beuna na kamoe ikat-ikat ju nyan pajoh awak nyan keu kaméng. Ha, mai taguan tan awak nyan lagée awak pajoh gulée labek nyoe. Icok lé gulée, icong bak, icang-cang, iculok ngon terasi, ngon ju. Itanyoe labek nyoe kan kana cit makanan hana taguan. Nyan tapajoh-pajoh ayam penyet na itaguan na. Nyan gulée-gulée nyan na itaguan. Han meunan ju ipeuduek lagée kaméng ipeuduek, tapi mangat cit. Ha, sabab kamoe eu peugah mangat, puoh hom ni. Trok bilék lôn peugah bak ngon, hai, ka béreh nyoe, ka pajoh bu ju, ka raih beuet nyoe, padum 15 minit treuk. Bagah-bagah beudôh plueng ureuëng nyang pajoh bu. Ban trok keunan bak tông, bak ibuka tông, ipeugah lé awak nyoe, ka, na imagun, itanyong, ragu keunan lôn magun, na imagun, na. Peue kuah itagun, oh, hana soe jeuet seuôt. Nyan awak i sampéng tông nyan hai jeuet peugah haba. Yoi. Ibuka tông, icok bu iboh, hana ieu lam kuah. Sabab bu ateueh kuah idéh yue. Paih ijeungeuk ingieng ureuëng phon meuikat-ikat mantong. Muka meuiana tangieng sang yo teuh. Nyan ban mirah. Tujoh droe ureuëng ngieng, ureuëng phon limong boh ikat, teupeuéh lam beulangöng. Icok kuah, icok beulangöng, icok kanön, itacah, payah peubloe keu brok-brok. Ipéh kompor, teusuet dah. Mupép-pép ngon lôn watée nyan, mupép-pép ih. Iwoe bilék ipeugah. Meunyoe lagée-lagée nyoe cara nyoe hana payah magun lé tadi. Peue ka tagun ureuëng phon meunan-meunan meuikat-ikat, nyang ka peugah kuah masakan Perancis ka iteumeunak-teumeunak inan. Bék gabuek. Jadi, ijih tanyoe beuna variasi dalam udeb, sigoe-goe beuna taci pajoh ureuëng phon meubak-bak. Taci téh kiban rasa. Hana nyoe hana magun lé. Paki beungoh nyan taleuek lhée hana pat peucina buta. Paki dara barô ngon lakoe, aneuëk-aneuëk payah jak lam pageue mandum. Cok peungkaih weuek, nyan dari lheueh nyan hana magun-magun lé. Nyan udeb lam dayah. Meunyoe baroe jih itu mengerikan, uroe nyoe nyan menyenangkan. Makanya selama mantong na lam dayah nyan, normal mantong nyan. Bék susah-susah, biasa mantong. Allah Taala ka lheueh geutanggong rezeki geutanyoe, ka lheueh geutanggong jatah geutanyoe. Nyang penting tanyoe beutatem jak beuet, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu," kata Rasulullah, "warzuqhu min haitsu la yahtasib." Bahkan Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, "Man kharaja ila talibil ilmi kal mujahidin, wa iza mata, mata syahida, wa iza ada, ada bi ajrin azima wala ghanimata." Jangan pernah mengeluh karena kita sudah dicalonkan menjadi orang syuhada. Kita telah dicalonkan menjadi orang syahid. Kalau syahid, kalau kita mati sedang belajar ilmu agama, sedang menuntut ilmu agama, sedang mengajar ilmu agama, maka kematian geutanyoe nilainya adalah syahid. Dan tanyoe bék peugét-peugét peubandingan ngon ureuëng di luwa. Bék gadôh tajak peugah, han ék taduek i dayah, kareuna le that peuraturan, han jeuet jak keunoe, han jeuet jak keudeh. Meunyoe awak i gampông mangat keudeh, óh teuseupôt icok honda igah-igah sigoe saho, ijak keunoe ijak keudeh, api saboh sapo, mangat keudeh, gadôh imeu'en Facebook keudroe, na WA, na nyoe na jih, gadôh imeu'en game keudroe, macam-macam. Hai, hana saban ureuëng lam donya nyoe geupeuna lé Allah. Nyoe tanyoe udeb lam dayah. Awaknyan udeb di luwa dayah, awaknyan hana geupiléh lé Allah Taala dalam dayah. Kita bukan kebetulan berada na geutanyoe inoe, teutapi geupiléh lé Allah. Takdir Allah Taala na geutanyoe inoe. Dalam donya nyoe Allah Taala na geupeugét ureuëng kafé, na geupeugét ureuëng Islam, na geupeugét ureuëng jahé, na geupeugét ureuëng malém. Artinya Allah na nyang geucalon ureuëng malém, na nyang geucalon ureuëng jahé. Sedangkan perbedaan antara ureuëng jahé ngon ureuëng malém, Nabi ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Al-jahlu ra'sun alal kabisah." Ubé na keujahatan teujadi di ateueh buet keujahatan. Óh lheueh nyan lé para ulama ka lheueh geupeugah, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé maté sigohlom trok watée maté. Nyan ureuëng-ureuëng hana jak beuet, ureuëng hana geuteupeue sapeue, ureuëng hana teungoh deungoe seumayang ka, nyan manyét jak-jak. Barangkasoe adak cara geutanyoe. Bahkan Imam Syafi'i pih geupeugah, "Wa iza fata syabab ala talibil ilmi," apabila luputlah masa muda di ateueh belajar ilmu agama, "fakabbir alaika arba'ah," maka takbirkan kepadanya empat kali takbir. Artinya, meunyoe meureumpok ureuëng hana tem jak beuet, geuyue dong siat, tanyoe dong keu barat, jih dong keu timu, takbir ju, "Usalli ala hadzal maiti." Geuyue takbir lé Imam Syafi'i. Nyan berarti manyét udeb. Nyan nyang burông biet-biet. Meunyoe kheun kon jai keu awaknyan. Hana yum ureuëng hana jak beuet, jahé. Ureuëng jahé nyoe the ureuëng maté. Tanyoe teugeukirém keunoe lé ma teuphon kan? Kon jahé tok, bangké tanyoe geukirém keunoe. Manyét, oh, nyoe awak kah mandum manyét, oh. Nyoe janazah-janazah yang akan hidup menjadi manusia normal. Nyoe uroe nyoe, nyoe kon, nyoe baru siteungoh-siteungoh ureuëng, oh. Nyoe dayah nyoe bengke, teumpat seumeugöt. Awak kah honda brok, oh. Na nyang ka putôh lampu, na nyang ka maté beusi, na nyang beuco halôh, na nyang ka putôh seulende, na nyang ka gadôh ranté. Gak mé lé ma teukeunong, geujok bak Abia. Geupeugah Abia, na ci peuhu lampu that lé. Peue salah honda droeneuh. Hai honda barô mantong, teuma teupeue lampu sampéng uneun, wi yahu. Ireumpok pajoh lé moto. Ka meunan itém gampông kan geuyue jak uneun tajak wie. Até geuyue dam, tajak. Ah watée trok bak tekongan, ka tan tawét. Musibah teungku ureuëng duek ateueh geutanyoe. Artinya mak tanyoe nyoe han seulamat nyan hana geukubah tanyoe inoe. Droeneuh gurée-gurée meutuwah, droeneuh ureuëng keujah bengke, bék salah-salah buka rugoe biya. Kiban rugoe biya dah, hai neutanyong bak ureuëng po honda, nyoe awak nyoe ka na ma mandum na ayah hai. Nyoe putra salah hai. Ngat tapeutamong bengke putra salah, putra nyang payah gantoe. Geupeugah, nyoe wayeue putôh, bék na gantoe ban dalam na sabayeuen treuk. Artinya bék salah kop. Dan inoe lam dayah na indram-indram lam kulah. Pakon indram lam kulah? Meunyo jak bak bengke, meunyo tajak bak bengke, na tempe ban. Nyan lé tempe iboh angén, lé iboh angén culok lam kulah, nyan na beucoh aloh. Malam geupeutrok nyawöng keu geutanyoe. Artinya, bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu hiduplah Islammu. Nak mandai kata ka malém tanyoe peubuet keunoe dayah. Meunyo ka malém geutanyoe, meunyo teukeudi ka tateu'oh seumayang, ka tateu'oh puasa, hana lé bata tideh gampông, ka tateu'oh tôb ulée nyang beutôi, hana gak mé lé tanyoe dayah. Karena kita bodoh, makanya geukirém geutanyoe keunoe lé ureuëng syik teuh. Alhamdulillah, mak tanyoe geubi mak nyang gét lé Allah. Yah tanyoe geubi yah nyang gét lé Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Dengan ilmu Islam, dengan ilmu agama, udeblah Islam geutanyoe. Berarti meunyo hana ilmu agama, maté geutanyoe. Al jahlu mautun qabla mautihi. Tugaih Abia uroe nyoe geusetel nyawöng bacut-bacut. Até ka udeb ka geupuwoe gampông. Padub bayeue, hana bayeue. Kamoe pih hana soe bayeue baroe jih. Gurée-gurée kamoe pih hana geubayeue, mak-mak kamoe hana geubayeue keu gurée kamoe. Karena hana ék bayeue tanyoe. Mita ridha Allah Taala. Nang keujeuet ureuëng nyang beungéh gurée keupada geutanyoe, nyan ureuëng nyan hana ubat lé lam donya nyoe. Bahkan ureuëng nyang durhaka deungon gurée, maté han seulamat iman, bahaya. Kon geutanyoe mantong bahaya, gob-gob bahaya, ureuëng-ureuëng syik bahaya. Na neubaca dalam manakib, dalam manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, nak meukon ka teulat, ka meudeh kupeugah beu nyoe hana peugah lé. Ci mita keudroe. Na lam kitab, dalam manakib, dalam kitab Ta'allum nyang neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, di situ ada kisah yang mengerikan antara pelajar ilmu dengan ayah para pelajar yang berhadapan dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Begitu mengerikan. Cukup bahaya ureuëng teumeureuka deungon gurée. Maka tanyoe nyang ka geujok-jok u dayah nyoe, nyoe tanyoe nyoe ureuëng manyét seubeutôi jih. Geujak jok lé mak teukeunong, geujak jok lé yah teukeunong. Nyang inong tanyoe, tanyoe nyang dara-dara santriwati nyoe manyét inong. Nyang agam-agam manyét agam. Watée ka tateuoh seumayang teungoh soe peurunoe, gurée teuh. Watée ka na iéleumé, udeblah Islam nyang na bak geutanyoe. Artinya, berfungsi amal Islam pada tuboh sidroe-droe hamba, itu berkat ilmu agama melalui bimbingan nyang geujok lé gurée-gurée. Maka oleh karena nyan, bék tajak peubanding-banding antara tanyoe lam dayah deungon gob i luwa dayah. Nyan awak lam i luwa dayah guda mé gapeuh, tanyoe lam dayah guda mé sira. Wajarlah geuhon sira ngon gapeuh. Lé awak mé guda, awak guda mé gapeuh, plueng-plueng ju ho nyang galak. I tanyoe guda mé sira, teuh. Memang ureuëng Islam nyang keuneuk, nyang peubuet taat si hék. Meunyoe tanyoe ureuëng jak beuet si hék, seumayang jamaah limong watée. Lheueh seumayang jamaah limong watée na tahajud lom. Lheueh tahajud na seumayang duha lom, na seumayang sunat, na meuratéb, na nyoe na jih. Awak i gampông, siuroe simalam seumayang meusaboh watée atan. Nyang ka jeuet lam dayah ladôm aneuk miet na ya ulok-ulok. Tak kurang trok dayah, sa seumayang. Kiban sa seumayang, di gampông kèe tiga sa seumayang. Mai nyoe trok dayah kiban cara ka, hai tanyoe malam maghrib nyoe ka insya Allah. Rupa jih tumu jeuet beureukoh hantai seumayang insya. Mai peugah teuh sa seumayang. Hék memang, tanyoe trok lam dayah nyoe hék. Tapi Allah Taala ka lheueh geutarget. Tanyoe ureuëng lam dayah pura-pura guda mé sira, awak i luwa dayah nyan pura-pura guda mé gapeuh. Memang guda mé gapeuh teuh eu geutanyoe kan sinis. Cok, lieh keumah keuh, hék keuh han. Tiah na sayang keu kah keu ilanya keuh. Sira geuyue mé bak kah patah teuseulimoh keuh. Lé guda mé gapeuh grob-grob, jeuet meurot-meurot bak jalan, meurot laju meutuwah. Preh teuthèt lidah kah that treuk. I tanyoe teungoh inoe lam dayah kan jra teuh. Payah beudôh teungoh-teungoh malam jak tahajud, meunoe meudeh. Tetapi tunggulah, kedua-dua kuda itu akan menyeberangi lautan, akan menyeberangi sungai yang besar. Óh watée trok bak maté, mandua lôb lam kubu. Guda mé gapeuh langue krueng, guda mé sira langue krueng. Nyang peureulée taneuk peugah, tanyoe guda mé sira. Ureuëng hana tem jak beuet, ureuëng hana dalam pantauan agama, ureuëng jiôh deungon iéleumé agama, maka jih guda mé gapeuh. Hai, guda mé sira segera treun lam krueng. Guda mé gapeuh juga akan treun lam krueng. Kedua-duanya saling bertanya-tanya. Nyang paleng susah, guda mé sira. Ngon i darat ka geuhon, meunyoe tatreun lam krueng, meutamah jra teuh. Ikira lé guda mé sira. Hana jiteupeue lé guda mé sira. Sira, garam, di saat bertemu dengan air, dia akan mencair seperti biasa. Hana muphom. Beudôh jih langue lah krueng. Beudôh guda mé sira, maken treb tajak maju-aju ijak. Lé guda mé gapeuh, gapeuh até meureumpok ngon ié jeuet keu sira. Sira até meureumpok ngon ié jeuet keu ié. Kon meukeue gapeuh pih, keu ié ju jeuet. Na tom ka mayang ngon bantai bulut awak kah? Ci cok bantai bulut, ci rhom ngon, ci ngieng, dho sueb ihan. Geureuek putéh u ateueh. Pulang bantai awak kah em. Tithon-tithon teungoh hana ka adé. Pulo Sumatra, busot blah noe blah deh. Ka geuhon ngon ié babah. Lagée ticim walét titaih. Guda mé sira watée trok lam ié, maken bulut jeuet keu ié, bulut jeuet keu ié. Dudoe trok bak teungoh krueng, nom guda nyan. Ban ka nom, nom sira-sira mandum. Óh watée trok keudeh blah deh, tinggai eumpang soe. Guda mé gapeuh, gadôh nan, tinggal nama dia akan menghilang. Pakon? Gapeuh watée ka bulut, leubeh geuhon bak aneuk batée. Ka imé lé ié, hana meupat lé manyét ié guda. Bék susah. Tanyoe nyoe ureuëng mé sira, preh trok lam ié. Watée ka trok lam ié tanyoe phui. Makna jih peue? Tanyoe ureuëng jak beuet teungoh meuilanya tuboh inoe lam donya, bah meuilanya keudeh. Allah Taala uroe kiamat keuneuk peuphui geutanyoe. Tanyoe maté teungoh tabeuet, maté teungoh taseumeubeuet. Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Wa iza mata, mata syahida." Maté geutanyoe maté dalam keuadaan syahid. Ureuëng maté syahid hana geupeugét peurtanyaan uroe kiamat. Kita akan bebas memilih syurganya Allah. Hana payah jak lam padang mahsyar geutanyoe. Teukeudi meunyoe tajak pih ka taikot sidang, pusit tajeuet-jeuet ureuëng keudroe teuh. Geutanyoe ureuëng beuet meunyoe meuninggai teungoh tabeuet kan, teungoh uroe kiamat meusé talakée jak u lam padang mahsyar nyan hana gak sidang geutanyoe lé Allah. Pakon? Ureuëng maté syahid hana geupareksa. Aman ureuëng maté syahid. Baik syahid donya ataupun syahid akhirat. Rahmat Allah Taala geupeuamphon desya, hana geusidang lé uroe kiamat. Mai tanyoe meunyoe teukeudi taneuk jak u Blang Padang Mahsyar siat jeuet, jeuet. Peue buet? Tabileueng-bileueng ureuëng droe teuh. Tajak dak tanyoe. Ha. Ha. Tanyoe hana geupareksa. Karena kita bebas. Soe peugah? Rasulullah peugah. Man meunyoe Nabi peugah hana patéh, Allah Taala peugah hana patéh. Soe cit hana patéh lé keudeh? Ilong nyak meunyoe masalah jak beuet nyoe hana musyawarah ngon lôn. Ilong sabab hana pilihan laén pribadi lôn. Na ureuëng pakat nyoe, na ureuëng pakat jih, nyan hana nyambong ngon lôn. Karena ilong doktrin lôn lagée nyoe. Lôn geudoktrin lé gurée lôn lagée nyoe. Kalau kamu ingin bebas, maka paksakan dirimu dalam menderita. Cukup menderita teuh bak tabeuet. Lagée awak droe keusit mulang, teungeut-teungeut jaga teuh. Bak taduek ateueh balée nyan hék teuh keudeh. Jak beuet nyoe cit jra, tapi jra nyoe siat, watée meuninggai geutanyoe singoh akan ringan seringan-ringannya. Semoga kita terpilih menjadi orang yang baik. Allah Taala neubri istiqamah kepada geutanyoe, seulamat geutanyoe dunia dan akhirat, seulamat ureuëng syik geutanyoe dunia dan akhirat. Bék woe-woe aneuk hidayah. Meunyoe ka han ék kadang lé kan, nyan bék ilée kacok keusimpulan kawoe. Bék katanyong bak mak keuh, peue kawoe peue bék. Tapi tanyong bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn kuplueng hidayah, mak lôn ék seulamat keu uroe kiamat. Meunyoe yakin kah seulamat, kawoe. Meunyoe dalam até kah, meunyoe lôn kuplueng hidayah, ma lôn ngon yah lôn jeuet keu asoe nuraka." Meunyoe mak nyang ka hôi mak uroe nyoe, nyoe mak. Meunyoe yah nyang ka hôi yah uroe nyoe, nyoe yah. Aneuk meutuwah, beumaté keu bék kawoe lam dayah. Ka beuet sampai meuninggai. Insya Allah, Allah telah menyimpankan sesuatu kepada geutanyoe. Allah Taala ka lheueh geukeubah gudang keupada geutanyoe. Ngat bék susah-susah that di dayah, beuseuring tatueng seumayang sabe-sabe, peubanyakkan seulawat keupada Rasulillah. Maka seulaweuet nyang nyan, seulaweuet nyan barangkapeue jeuet, teutapi beunalah seulaweuet-seulaweuet khusos geutanyoe keu ureuëng beuet. Ci tanyong bak Abia, na lam kitab, dalam kitab Sirus Salikin na, dalam kitab salawat na, maka pilihlah salawat-salawat tertentu keupada geutanyoe. Karena para alim ulama telah menyimpan salawat itu banyak, artinya ka lheueh geupiléh pujian-pujian keupada Rasulullah. Di antara laén seulaweuet trang até nyang geuboh nan dalam kitab Seulaweuet Ahmad Badawi. Meunyoe tangieng dalam kitab seulaweuet, na saboh nan seulaweuet nan jih Seulawat Ahmad Badawi. Meunyoe ureuëng Jawa kheun Seulaweuet Badawi Kubra. Ha, meunyoe tatuléh bak internet, tuléh Salawat Badawi Kubra. Nyan iteubiet ju seulaweuet nyan. Meunyoe dalam kitab geutuléh Seulaweuet Ahmad Badawi. Óh lheueh nyan na seulaweuet munjiat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Nyan adalah seulaweuet nyan. Seulaweuet nyang geubaca lé Syekh. Tahu nan geuh? Dalam kitab, putra nan, Matali'ul Masirat, kitab Syarah Dalail. Syekh Musa Dariri. Syekh Musa Dariri lah yang kali pertama membaca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Pakon roh geubaca seulaweuet nyan? Karena terjebak di dalam haru-hara lautan, karab lham kapai. Tiba-tiba geumeulumpoe meureumpok ngon Rasulullah, geupeurunoe lah seulaweuet nyan lé Nabi. Geuyue kheun bak gobnyan dan geuyue peurunoe ureuëng laén nyang na lam kapai. Barô padum goe sapo geukheun, dudoe gadôh angén, angén raya nyang na lam laôt, seulamat gobnyan. Sampai dudoe seulaweuet nyan meutuléh dalam kitab Dalail Khairat. Na seulaweuet lom lagée tapeugah tanyoe seulaweuet Ahmad Badawi. Nyang bunyi jih, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah, wa lamatil qabdatir rahmaniyah, wa afdali khaliqatil insaniyah, wa asyrafi surati jasmaniyah," sampai deungon habéh. Peue teuma faedah seulaweuet nyan? Di antara laén nyang ka geutuléh lé para ulama, barangkasoe mantong nyang baca seulaweuet nyan lhée goe lheueh meugrib, maka sama sang-sang lagée ka lheueh tapeutamat Dalail Khairat. Geutamah lom lheueh insya lhée goe. Tabaca lheueh meugrib lhée goe, lheueh insya lhée goe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah, wa lamatil qabdatir rahmaniyah, wa afdali khaliqatil insaniyah, wa asyrafi surati jasmaniyah, wa ma'danil asrari rabbaniyah, wa khazainil ulumiyah sifaiyah, shahibil qabdatil asliyah, wal bahjatis saniyati wa rutbatil aliyah, manin darajatin nabiyuna tahta liwa'ihi fa hum minhu, wa ilaihi wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsun man afnaita, wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Nyan ét nan seulaweuet nyan. Peue faedah jih? Geutuléh di dalam kitab-kitab ka haba para ulama-ulama dan aulia Allah. Ureuëng nyang amalkan seulaweuet nyan rutin lhée goe lheueh Maghrib, lhée goe lheueh Isya, Allah, sebagaimana bunyi seulaweuet, akan geumudahkan bagi geutanyoe ureuëng beuet bak tapahami iéleumé agama. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin syajaratil asli nuraniyah. Agama itu ilmu agama nur Allah. Al-ilmu nurullah. Lam kalimat seulaweuet nyan na kalimat nur. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin syajaratil asli nuraniyah, wa lammatil qabdatir rahmaniyah, wa ma'danil asrari rabbaniyah, wa khazainil ulumi as-sifaiyah. Iéleumé-iéleumé keusucian, iéleumé sufi, datang jih phon bak Nabi Muhammad. Maka baca seulaweuet nyan, Allah Taala akan geupeutrang até geutanyoe, akan geupeutrang jiwa geutanyoe, akan geubuka asrar iéleumé-iéleumé nyang teuseumbunyi di dalam jiwa geutanyoe. Watée tabeuet kadang han jeuet teuh, peukheun baca seulaweuet nyan. Watée taseumeubeuet kadang han item jeuet teuh, ci kheun seulaweuet nyan beuleu. Insya Allah, Allah akan memudahkan untuk bisa memahami. Hanya ini, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ila malaikatillahil muqarrabin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jadi hanya ono leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Bahwa watée laén untuk tasambong keulayi, kadang-kadang pajan na tajak, hana meucih lagée nyoe teumpat tadi, kadang-kadang na lewat lôn, pajan-pajan teuma na taduek lam musala keulayi, inong dan agam tasambong keulayi akan tapeugah putra-putra nyang peureulée peugah keu geutanyoe ureuëng nyang sedang mencari ilmu Allah. Untuk malam nyoe tapadai oh noe, hanya oh noe leubeh dan kureueng. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.